Saludi e beni benius a Noas in Curtzu de oi, bintises de Cabudani, duamilla e dexesseti. Inghitzaus cun sa cronaca, funt prus de centu is disterraus lompius intra nontesta e custu mengianu In Sardigna una prima truma de sessantaduas pressonis est lòmpia a is costas de Portopino, totus ant dichiarau natzionalidadi algerina, funt stètius firmaus de sa Guàrdia de Finantza e a pustis tramudaus a is centrus de acatu de Muristeni. Ma is disterraus non funt sceti cussus, atrus ndi funt lòmpius intre noti, una prima truma de Trinta migrantis a pustis frimaus de is carabineris de Carbònia. Custu mengianu atrus cuatru funt lòmpius a Domus de Maria, noi in Sant'Antiogu, cincu de custus funt stètius frimaus in pratza, cuatru invecis si funt cunsignaus a lestru a sa Guàrdia de Finantza. Atrus trintaseti custu mengianu faci a is dexi funt lòmpius in Portopino, tra custus fintzes duas fèminas. Atrus a Portu Tramatzu funt trexi òminis e funt lòmpius pag'ora fairi. Totus funt stètius a pustis identificaus e tramudaus a is centrus de acatu. Casteddu, sa protesta de su Comunu de Carbònia impai a is atrus comunus sulcitanus contra a sa riforma de sa retza sanitària est lòmpia custu mengianu in Consillu regionali. Difatis sa presidenti de su Consillu comunali Daniela Marras at cunvocau in sètzida straordinària su Consillu comunali de Carbònia in sa sei de su Consillu regionali in via Roma. Custu po fueddai de su svilupu in su territòriu de cussu chi at essi s'aparixamentu nou de is servìtzius sanitàrius. S'atòbiu est stètiu fatu pròpiu po pregontai a sa Regioni Sarda modìficas a sa botza de sa lei. Arremonaus ca Fulvio Moirano, su manager de sa sanidadi sarda, at atobiau is sìndigus de su territòriu cunfrimendi sa necessidadi de spendi prus pagu. Bugerru, sa Caritas diocesana afòrtiat sa presèntzia in su territòriu oberrendi atrus dus centrus de ascurtu. Ant essi inauguraus pròpiu oi siat in Frùmini Magiori chi in Bugerru dus centrus nous. S'atòbiu in Frùmini est a is cuatru in su saloni de sa crèsia de Sant'Antoni, aundi nci at essi su pìscamu Giovanni Paolo Zedda e ant a partecipai su pàrroco Don Vittorio Scibilia, s'amministratzioni comunali e Raffaele Calia diretori de sa Caritas diocesana. A pustis s'atòbiu est in Bugerru a is cincu, aundi in sa crèsia de Santu Giuanni Battista nci at essi un'atòbiu cun is autoridadis a sa presèntzia de su pàrroco Don Marco Angius. Una presèntzia, una rispusta duncas a is medas preguntas de poberesa chi teneus in su territòriu. E serraus cun d'una noa de cultura, Sant'Antiogu, sàburu seti de mese ladàmini in Sant'Antiogu spetàculu teatrali Io Emanuela agente della scorta di Paolo Borsellino, òpira chi nascit de su libru de Annalisa Strada imprentau de Einaudi. Sa stòria est contada in prima pressone a comenti chi fessit Emanuela Loi a contai is contus de una vida pèrdia a binticuatr'annus in s'atentau a su giugi Paolo Borsellino e a sa scorta. At a acontessi, comenti fiaus nendi, sàbudu seti de mese ladàmini in s'àula consilari a is dexi e mesu, spetàculu po is pipius, e a is seti de merì spetàculu po totus. E custa fiat s'ùrtima noa po Noas in Curtzu de oi, bintises de Cabudani duamiladexesseti. A bosatrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta e adiosu.